Алексей Андреевич Иванов күндә төрәбит тыл. Төрәбит төрүттыл. Сөрүн сөөгәй курдук. Сүрәгы быры сөрүккәтер. Убагас отонуутун курдук, улахан куяска утага харар. Сырдьыгыны кәйнебит сылгы кымыһын курдук, тостор куяска тоғлу ханнарар. Иитиллибит иетылбыт, иinaat сири, имәңинен быяңынан ибирен биэрер. Саппасатарақ уотунан көтүр хараңаны, көлүмнәтә сырдатар. Иетыл быстыр ойдыр күңгә быыһа лабырал буолар, өлөр сүтөр күңгә өрөһүлтө буолар. Киисыта, сааскы сөрүүн салгыңа, уу қартақ санердәғына, саха ылын тахынан, уһун суолустун, аяннаан аңарытан аахан испитим. Тумул эйттен қақыяқтары быыһынан, ырғаталақтары үрдүнен, өл түптетин буруата, тунааран киирен турар. Ибир сабыртыаллаак итиге салгыңа. Киисыта киһи сүрәҕин быырын қабар тотунан қалыян киирер. Иитиллибит ие киин дойдум. Сымнағас сылас, сыламнатар сытасымара, испер быар бар таян киирерин таптыыбын эбэт атастар.